Aiao, bi·sarang na·songde bal chaktokenga. Aiao, siljok. Aiao, bal na·songko chakaignok da·alde. Na·songko mama. Aiao, ra·ba, ra·ba, ra·ba. Dal·batgiparangna wate on·na nangbe. Aiao. Gimikan mi cha·tokjok na·song? Cha·aha. Aiao, ko cha·bra. Ma, wa chaklo golpo aganbo na·songna. Golpo nangode dongjane, anga na·songna maikin golpo agangnok. Golpo mingsa aganbora. Dakode anga na·songna golpo mingsa agangen ne. Gimikan name knatimtokbone. Siksakgija, tom·tom knatimtokbo. Anga na·songna golpoba golpo, beba bebe mingsako agangen. Changsaora song damsao adasa sakgni dongachimna. Uamangara bilongen ripeng ong·ana aro nokba bang·e chel·grikgijan bisongara nokba dongana. Ian salsao uamangara anti re·na inemna ku·mongahana. Angjong be·e undi a. Oe. Asongbora. Asong nangja. Asongbo. Asongbora. Mere be·bachima? Ja, knalo bazar re·rokna ku·mongenasa re·baachim. Uainba. Pringnima? Oe, pringni oe. Anti sokara sokjok. Sonibar ong·a ong·jok imin. Bazarchi re·gen re·janchi ku·mongenasa re·baachim. Am, knal pringkalni iosa namgen diba. Uagen ada, na·a me·su palanan dongama dongja? Donga. Nikiming misalrangkoba tepe ra·bajolbo, anga misal tepesa re·gen. Ong·ja ada, me·su palana ong·ode. Pringkal re·babo, re·bamin an·chingni biap man·jawa me·su palchakna. Bazarchiko sandina nanggen. Nong an·chingni me·su palna man·jaode biap dongode, me·sukon nangjawa, palo. An·ching indinba waltunara nangaigenba. Waltuna nangoba. Pringkalni iba an·chingara waltuna nangaigen. Me·su palna somoi man·a gita. Inba an·chingde waltuchengesa bazarchi sokgen. Unigimin an·chingde maiba ong·aigen. Alamala sal dingkalo io ong·aigen. Ong·aigen ada. Na·a angona seng·na re·angskabo. Na·a angona i·babo, angade ena jok, joljol. De, dakode angade re·skainok. De, nakode. Oh, chel mun chel. De. De. O ada. Ada. Oi. Hai, somoi mo dongjajok, ada, ada, de, olama jia. Asong bubenma mai eno. Ai, ai, eno. Eno. Somoi dongjajok. Am, dakode, meba kunene bostu ra·kuna. De, ra·bo. Hai, chumo na sam. Ano sada ka·jokde. Ambi alua baita manghai? 800. Ambi kobiara? Nagam hajat mai kita nongoya. 30. Ego. Jong, an·chingde ia jolon banoba Waltujolio namgenkon biap namkalarango. Oe, an·chingde ramae neng·ba neng·bebinjok, indita chel·ba chel·a, angade songchina simba simraptengaha, chikna dinan. Aro nokchiba nangbochiko be·en an·ching mijako doneha re·baa. An·chingde pringkalni da·al antamo tusiming, pringkalni io namgen. Da seng·gnang an·chingde tusiming. Neng·take tusie an·ching song·e chane cha·eming, an·chingde pringkalni i·najok. Aro bi·sa desarangba na·aba am·akonde nangkoba bilongen nokoba. Maiko agangen ada, angni bi·sarangde watan watjangkode indita pringo antamo su·bino gittamna ong·katon am·bebea. Nang·ni aganako aganpata jong, anga dikdiksan nokoni ong·katna man·ja, am·simai bi·sarangan. Da·oba ian denggu dakako doneha re·baa, bi·sarangni denggu dakako doneha. Da·alba an·chingde inacha neng·takeming seng·gnang kale neng·takeming seng·gnang tusiming an·chingde pring walni i·aijok nokchide. Hai an·chingde ia biap namkalon sandi joljoleming tusia nokma biap namkalon. Haibo ada oe, salma salangenjok, salma napangenjok, an·chingde song·e chane cha·naba somoima man·janawa. Hai. Neng·takeming song·e chane cha·mano tusue ka·time knate nata. Man·agenba ada, jajin namjaba. Dakgiparang ada namgen masai. Ia jolon namade namgen. Ia namade namade pangsang pang. Dakgiparang tusue song·e chane cha·e nokma hai. Oe, neng·ba neng·jok ade, mija mai mangna. Ne noksona kam ka·chake ning wal chipjok nokon kina. Oh. Neng·e ade neng·takjolio namainkon. Hai, neng·take nok dakode. Tue knako seng·gnang be·na nanggen. Mijal tamba ani jumang namgijakon nika nika. Mai dakako? Matchuko matchachikako jumangchiba nikenga ande. Mai dakana matchuko matchachike cha·ako nikore? Matchuko matchachikako nikako jani namjanako jani dakade. Na skangni me·apani aganako tol·e bi tol·ako bebe ra·angoni. Jong na·ade pangnan angni aganode bebe ra·simjakaimo. Ja ada, skangni me·apande tol·ahaba. Tol·ja mangja, bang·batan ong·a bisongni aganaba. Na nikani. Bisongba gimikkon dake nikesa aganpaenga da·ning. Bisongni me·aparangni tol·ahana. Tol·ja maija. Na·ade pangnan bebe ra·simjade. Namjana? Ia bol ja·pangon chusra ina koro. Namjana pahole bebe ra·bo. Hoi, sao nang·na namjani agana. Tangde bebe ra·a an·tangde. Ani bebe ra·ja. Ha, ada an·chingni bol ja·pangon song·e chane cha·srangenok. Namaigenba? Song·e chane cha·naba walbebegenok. Abo desa namnata. Ini an·chingna, ia namgenba. Ia inon ong·bebegen, ia inon donemang, amol isi sandie, song·e chane cha·emang an·chingde. Tusianajok. Neng·jok ande kangka, ian. Ong·ja ada, na·a abol am·bo, na·a sunti am·bo, anga abol am·na. Ong·aigen dike aktiba. An·chingde jekgipa da·o seng·gnang kan tarap tarap, amol isi sandie, song·e chane cha·emang. Hai, nok hai. Hai, me·su samjakrangko ra·angkatena. Sede maiko ra·angkatna adeko. Gimikkon ra·angkatba da·anu. An·chingde mai nanggen ide. Oi. Ide. Song·e cha·na mong ra·angkatchim ong·aigen. Aba, inti tarina, rong·a nanggen, rongan, rongan dongja mai dulde. Bol. Ai, do song·e cha·na, nandu rongan nokbe ya. Rong. Ba, ni tusuk da ande, ai, jok. Iya, teh. Dia rong mon dia. Naigilia. Indika chongbea. On·na nanggen, banon man·gen. Ong·aigen an·ching sakgnide. Birang mukbeng. Chonti man·ahama ada? Ha? Chonti man·ahama? Ong·ai nokbea, chonchona, chonchona. Oh, namaigen ong·a? Ada na·a chankol tarisiba anga a·bol am·ekuna ne. Ara me·chik dongama dongjasa nina nanggen ne. Angade a·bana golai. Dongama dongjok mangora. Donga den. Oh, dai na, dai wa. Ia bolong tete ini mana sina. Wa sikuba anga a·bol. Ini sina. Ada, a·bol sikuba mete da. Sikuba. Wasa nama mangde da. Cara bang ya, nangan nang ya. Amo, amo. Amo, iko thai sini. Ia kon dak a·bolko donchi sa wa nang de. Ma·karam jawa. Ya, ada ni ban ini bijak mo. Maikoni an·ching jong ni. Ya, Tura bazar chet pa koda. An·chingara gari gora rama dongpaja en. An·chingde bazar bus ni·barangko wataba dongpajade. Pa gita watna ke rama dongja ke. Dolongrangkoba an·ching sia member-rangba chakat chakat doha. Bazar garina dolong dakban. Kagrangni buaha. Garin skang garin batang wal dongakon. Garin batang chingja. Ja, kusa ni kan chel·achi beri nang aiwa. Garide donga. Anga jinik manja ke. Gari dongoba an·ching sia rama dongja maiko watatgen. Ramaba nambija da·ni. Ja ada, chikon titi ruchena nanggen ba mi songna. Chide an·chingde, da·ode, ikon chu·ongata bijok. Hoe, chu·ongata na. Bazar chiko ra·bapa, bazar ramani ro·bapakon. Wal kon chi sang ada. Chiga chiga chel·a dia. Meni manja, sakgni chudai. Chi ra·ba chi. Ada, ada. Mi rakken ha. Baita pua chu·ongen se ada, mera? Ha? Baita pua chu·ongen se? Pua mai donga, an·ching sakgnini chu·ongna to song·atiko donga. Jak kongani song·ata donga, konti ne? Songo nokode, mai on·tokgen an·chingde. Mijalba an·chingde uringon waltua. Da·chingde waltusa, an·chingde. Bazar ianoba salgni salgittam nangaide. Oe ada, indita rama chel·ako re·e, bazar cha·ode, songo nokma sa jomonga donga. Jajrengna man·a mo. Oe nisai. An·chingde miba minengjok cha·chengo namai rokonde okba okrihade salgimik rama eming. Hai cha·nokha ada hai. Hai. Walming walkringa. Chai ringeming. Kisin ata. Ya. Bijakba tipang hajok ya? Tipang hai. Me·chin dongja jokmo. Jal sanem nibi namde namaya. Hade namke, jal sanem nibi. Ba, incha, nangaha. Jal sakuja nang ora. Bijakan. San kuja na. Ha? San kuja. San kuja. Jari naba, jari naba tincha. Jal kuda ande agri ba, bang·e sai cha, jani namin ke tak ikon ande. Nai ko sai, sai, sai nikchok ikon. Ha? De, mamut nang kuja. Sin jal jari naba ta. Oh, kuluna kong ada. Oh, kuluna manje. Ada na·ching cha·ara cha·manjok, mara manjok, tuchina gita. Na·chingni so·ichan cha·mako tarie nokmai. Oe, tarie donchina meno an·chingde. Ayo, sike tarie don nokmo. Tuchina, salmo napangjok. Ye mechas ba, sikatbo. Wai, atima nang nang nokmai. Gue ba ba mangchakni ma. Gue. Hoi. Bazar chi apa? Tar cha·na nanggen. Cha·na nanggen, cha·na sikilai ha. Anga ba cha·gen sai. Kokoba bol cha·na nanggen mo. So, tuition ma ada na·chingala? Tuition nama apa? Ada tuition de bol ke pigni. Bol ke sa? Bol ke ha? Angdung ini budu dongane mauri budu ba. Ego da namjani agana. Mande cha·ani agana hane. Ade aun susuenoba. Naba aun susuebo, aun dongba dongkalgen. Ade e video ma dakpano, angkura. Dut, yede, mauri budi mande cha·ana ba ma·cham pachamni agana hona kna jaha. Ma·gitcham pagitchamni aganako bibira. Mane akan bibira no. Angade tusigen. Bibira gija tusiakoba na·asa. Namjana node bibira pun are, pangan namjana pa pun are, bibira gija sa agan sima dakaide. Tuaigen ade, maru bidion ga·chat play, gadu play tuaigen, ma dakna era. Na dang, na saksa ni tuiba anga bol tuaigen. Jija dakoba angade, Ong·on mamung bajao da·ano. Nun bolon nioni roaigen, mai dakna na. Ade aon tubo tusiaigen, aonba dingkalgen ia. Aon tusiaigen ade. Ada na·a tubo, ane gadognok tusina. Tusiaibo na·a bebe ra·jode, na·asa. Mai dakna era. Namjanan bakode na·a bon. Sa bol jongjong ma·rang mandiko ma·rang cha·ronga mari. Ia bolsa be era. Ia budu namjana nisa ni ba nang·ko ia bol namjani de anjeng ba. Cha agana. Ma·cham pachamrang aganjama budu namjani. Ma·cham pacham nang·na sa tol·ingen. Tol·ja, bebeko bebe ra·e rongna. Ani bebe ra·ja. Ma·cham pacham na aganakode. Na, tusiaibo. Oi, tusiaina ande. Gadognok ande. Gado? Hai. Ia, ande non tusiaigena on. Ande gadognok. Na tangtang. Tusiaigena de. Na tangtang. Mani ja. Ia, on namai de. Tusiainok ande. Ada. Tusiai? Gado bai. Na, ade non tusiaigen. Jararangko agani namgni dongja, tangnan bebe ra·simjakaigen ma·cham pacham katta jara bi. Ini namen bakok chingni tusian ikon. Ada, o ada. Ino tusibo, gadoe. Eish, tuja mangja ade, namjana non na bebe ra·ja. Ia budu dongani na tusia gong·ja kosakode. Namjana. Re·babo ada, ino tusina. A·o tudi namjana, re·ba snari bang·a. Indaken a·o tusikode agan ong·a. Bang·brekna nang·ni attichi den·me, den·me, den·e gitchi, gitchi tuana batbarin ada. Ia sakgni tusiode re·babo, jadana, nambatkala ian. Sakgni apsan mikkang dake tunata. Re·babo, hus, jadakode angaba agana man·jajokba, tusiainok ane bolon. Tuja mangja bolkam beda ande. Jongna sugo sugo dape tusiaima. Oi, jong. Jarak ka masa dira. Jarakode. Jong. Ai, sugo dape tusiaima na. Oi. Sugo dape tusiaima na. Ai, jarade sugo dape tusiaima. Ai, do·oba gisik de ora. Jarade mai gisik de. Ai, bani an·chi ore de. Anjong. Ei. Anjong. Ia, an·chi de. Ia. Oi. Aya, mai ong·chong de. Aya. Jong. Ayo, ini mai pasung hai. Ada angko baseng. Ada angko baseng. Ada angko baseng. Ayo, ini mai pasung hai. Ada angko baseng. Anga nokchi re·genba. Ada angko baseng. Ada angko baseng. Anga nokchi re·genba. Ada angko baseng. Ada angko baseng. Manang palnapia. Ada angko baseng. Ada angko baseng. Ada angko baseng. Anga nokchi re·genba. Ada angko baseng. Anga palnapia. Ada angko baseng bura. Balchina inga jinga katbang. Aya, mosa maiko angen ada anan tangplang jok. Nijatam chera walo waltuachimro ba Tura bajar re·angemingade. Ode ramao chera tusiora meba angni mebakode jonggipakode main ong·a mebara saptingode an·chirara mebakode nikaijok angde. Bano hana songa tusiamang? Bajar ramaon tusiachim. Da·ode walo tusiora meba main ong·a changgittam changbrina kingade sugi dapatengenchi chanchiaero. Pitotapana, su·gitapani chade ka·saro ka·saro ja·man seng·oniora an·chirasa, an·chirakosa nikaijok indakemna angade pringo nidora skorarasa ga·akoneming angko rika. Indakemna angade kene katange da·oba indiken. Joljol. Skorara okam okame adangkoba seng, adangkoba sengni okam okame rikbaia. Skorara. Au man ma·sijok, skorara rikbawe. Indakemna tong·sao depetan jipde dakaijok. Jon angko nikna skang mangmangsan jip dakaba tong·saosa. Dakode an·chingde ikode i·e nina nanggen ne. Songni nokni manderangko rimemingna jinma i·e nina nanggen. Mai mancha ong·a, biapona i·e nina nanggen. Na·songni tugipa biapona. Dakoba ong·aigen. Oi. Uchinide srikde rikbarangkode. An·chingde. Dakode an·ching songni manderangko agana. Ong·ai, jinma dakoba. I·na. Iara mande manchan nike rikbama? Mande mancha nida ana man·jok. Iarangde mande gitan dakaia indiba. Eha, bakka katbarijokba bia. Sko tong·chasajok. Rikbapa dia jolon jipde jipaia. Oh, ia jolon. Oe. Iano bano bano ong·na ari jipari. Hat na buakonde, hide akinte hade. Ian skoni bimang daka iano ia jolon jipade jiparo. Ian kone. Ari ian ong·natan. Ian ong·na nanga ia. Ong·na nanga. Ia, angko rikbaen ja·mande iaroni ku·rangde jip. Sko gitaba dakade ia. Ian ong·na nanga ia, sko gitaba dakade ia. Iano rake rake chikrikaro. Angko seng, angko sengnin. Acha, bia rikbamitode mande sko dake mancha nike rikbama? Sko daken rikbama ni, sko daken ga·akona bolonin. Bolonin. Oe. Na·songni tugipa bol amai bol mancha? Ching tugipa bolde bolsal. Ino Mauri budu donga aro. Ana ana na tina bichingon. Meba Mauri budude mande skoba pil·na man·a nimna bagan tokaro manderangba mo. Mauri budu bang·engen aro. Uko naba ande anaro mande cha·anane Mauri budude. Chingonin knaikode Mauri budukode mande cha·akode. Anga agana bebe ra·ja. Tol·arangko naba pacham achamni kattako maiko bebe ra·ani sen play angkosa. Dongja a·bachengo na·song ia biapon tuna nangjachim aro Mauri budu dongani uiode. Gipin bolko nimna je dakgipaba namkalgiparango tuna nangachim aro. Mo. Angba an·tam pangode nikjaokoba. Jensalo chinga song·man chanmani cha·a. Uni ja·manosa tusina gitikosa nikaro. Nikming angade aon tusina baganaichim nura ja·manode bira. Bolosara gadu tusimnara ram. Aina nan Mauri budu donga, bolo gadu tuna beni anachim. Nun manija. Kosakrasa gadu nam·aia. Hai dakode an·ching ino maina dongdamgen iade. Puta mite ong·gen hai an·chingde kode ga·aknange dongna nanggen. Thui, thui. Thui. Hai, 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 thui. Thui. Jokko nokchi. Maiko iko nidame donggen an·ching. Hai, hai, hai. Ong·ja mosa, mai mancha ong·a na·songara? Maiko angen mosa. Ja, antichi sadusa iangon. Mebao buringo waltuara, bol dal·pango dal·bao waltuaro. Unora Mauri budu wedoaba donga. Indakeming nade, chireno song·e chani cha·eming, cha·mani neng·takeming nade, mebara ang sadupade bol kosa kosa gadoi tuna nimnade am·aiaro. Na aganjok namjana Mauri budude, skango songni pacham achamrang agana, mande cha·animing. Neangba angkosa Mauri buduni mande cha·ako basako nikaniming kading stek playa. Maiko angen. Oe mosa. Ia dakna niankon mo. Beng·akoba manijajokde. Oe anga changni chang beng·ni beng·a. Aba agana indake akode namjawa. Aro a·ao tun dingba dingkalgen uchi balwa nange sing·gen niba agana indi mangba manija. Niga rongnankon. Oe nankon. Diken katta manigijabarang deken ong·rongamsa. Namja ma·a-pani ma·cham pachamni kattarangko bebe ra·gija nike sing·a dakgiparangde. Oeba. Da·o anga an·tangan mikrontangchi nikde nikbebea, namde nambebija, ma·cham pachamrangni kattako bebe ra·gijaparangde. Ayo ong·bebean. Ma·gitcham pagitchamni kattade ong·bebeaha skangonin anga an·tangba indiken chanchibaenga. Acha na·songara uno waltu mitingora maming dakarangkoba attamo maming chinrangkoba nikjama, uijama? Walode maming chinko nikjama nide chi tototdapat daka. Nikming ande su·u dapenga inesa di·misachimro. Nikming ande uno mamingkon bede uijaha. Nikming ande sing·osa niora angaba. Sing·ora su·u dapat dake daktaia romo. Daktaia anga tongtong daktaia. Ade una niora an·chisa. Unosa angaba jagok ringnide. An·chiko nikgen jagokgenade, bol kosakchiko nidoara, nikjaha bikode. Be·en tong·sakode nika, uno Mauri bude indakgipako. Indakgimin angade ukon unon jagokgen pataiaharo. Acha, na·a uno jagok katara, na·ara uno saksanchimma? Oe, chinga sakgnisan waltuajokna, indakgiminade, angade kenjagok katon. Skorara aro sadu angko sengbo, sengbo ine rika. Angade nipiljae kataijok. Kokkoba ine gale kataijok unon. Indakgiminade katbaa, katbaa ja·mano ua a·pal dakgipa damsa dongade. Unora, unona chike okamkul angko sengbo, sengbo dakchakbo ine ja·manode ian unon jip dakare daka. Angaba unonide rikbataide, rikbataijok. Ku·rangkode maiba jok angba. Rikbaijok joljol angade. Nokona sokede rikbatsrangjamo? Nokona sokede rikbatsrangja. Tong·saon mosakoba gronga anga. Ing binaba aganbajok, ing bia agana. Songni nokni me·aparangko rimina ine una chinga uni joljolan re·angpila. Chinga jinma re·angpile nia, sandia unora a·kin bini jeon jripa, unikora a·kin rongdik dakgipakosa nikaiharo. Iko ua mosamangba nika, chingba re·angajokona. Oe, chingan nikbaa. Acha, ua na·songni nikegipara mande skoni bimang gita mansan dakama? Oe, bimangde mande sko gitan dake daka. Indiba a·kin chi·dapemingna name akide ma·sijok. An·chingba ukoba sko dakmanchae nikanide aganade man·jajok. Mosa? Oeba. Maina a·mangan, a·mang dakaihani gimin mamingkon uijoka a·kin chi·doatasa nikaiha bukura. Oe. Sko mancha dakanide meke an kuken kute indiba, indake bokrongon dake mebake dongani giminsa side mebaiharo, chanchipaiharo. Maina unon jripa jripa jokna ku·rangba. An·chingara re·sika nokma? Oe mo, walbo waltingjok, re·o namai nokma. Dora, ade nirika nirika ja sumude. Mamung ja. Ja, aba. O, na·aba. Chai nok. Tusina nanga. Jabe iskai nokon. Acha, nokde nirika nirika de. De, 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 walnam. De, walnam. Knaakon ba gimikan golpoko? Knaama? Uni un an·chingara pangnan ma·gipa pagiparangni aro dal·batgiparangni kattakode manina nangana. Manigija dakangode da·o angni na·simangna golpo agangipa gita ong·ana. Ma·siakon ba? Uni un na·songba dal·batgiparangni golpoko da·ode name knatimbo aro name katta dal·batgiparangni kattarangko ra·tokboha. Ma·sia? Gimikan katta ra·tok nokma? De, knaakon ba uni un na·songba da·alonin dal·batgipani kattakode maniaiboha. Da·ode walbo waltingeha, na·song gimikan tusina noktangtangchi re·angtokbojok. Ma·siakon ba? De, re·angtokboha de. Gimikan. Na·songba re·angbojok ne? Tang aigen na·song. De, re·angtokbojok. Uni gimin bi·sarang dal·batgipani aganako katta ra·na nanga. Ong·jaode angra dakgen.